أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا؟ أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Сурату Нисаалъул тафсир гьабун нилъ щвана 69 абилеб аяталде. Ай ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين». Гьаб аят рещтӀиналъул сабаб бугила абула буго имаму КъуртӀубиясги, гьединго цоги-цоги муфассиринацаги ГӀабдуллагь ибн Зайд. ГӀабдуллагь ибн Зайд гьав вуго как ахӀи макьилъ бихьарав асхӀаб, ай ансарияв вукӀана дов. Ай ГӀабдуллагь ибн Зайд рукъов вугеб мехалъ, досде ракӀалде щвана авараг гӀалайгьиссалату вассалам хвей. Авараг гӀалайгьиссалату вассалам хванани, нижеда авараг гӀалайгьиссалату вассалам кин вихьилев абун пикру ккана гьесул. Гьебмехалъ гьев аварагасухъе гӀалайгьиссалату вассаламасухъе вачӀуна. Цоги риваяталда абула буго, гьев асхӀаб вукӀанила Васила. Ай цоги асхӀаб. Гьев асхӀаб, гьелъул ургъел гьабиялъ, ай авараг гӀалайгьиссалату вассаламасдехун бугеб рокьи цӀикӀкӀараб букӀиналъ, авараг гӀалайгьиссалату вассалам хун хадусала вихьиларила абун, вихьичӀонани щиб гьабилеб абун гьелъул пикруги гьабун, гьев асхӀаб хӀалакълъунцин вукӀанила абула буго. Гьебмехалъ аварагасда гӀалайгьиссалату вассаламасда гьев вихьараб мехалъ аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас гьикъула гьесда: «Щиб дила дуе ккараб?» Гьебмехалъ гьес бицуна: «Пикру гьабунела дица, гьаб дуниялалда мун вихьичӀого чӀезе нижедаги кӀола гьечӀо, хӀалъунго хвараб мехалъ мун аварагзабигунги вукӀуна, нижер, ниж алжаналде лъугьананиги, нижер даражаги гӀодобегӀанаб букӀуна, нижеда кин мун вихьилев», – абун. Гьебмехалъ аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас абула: «ХӀакълъунго инсан вукӀонела, жиндиего вокьулев лагъгун цадахъ вукӀонела гьев алжаналда». Ай гьелда тӀоритӀел гьабула буго гьаб аяталъги. Анас бин Маликица, радияллагьу гӀанхуяс, абула буго, авараг гӀалайгьиссалату вассалам Мадинаялде вачӀиналдасан хадуб, нижее бищунго рохалилаб аят гьаб букӀанила. Гьединго дов ГӀабдуллагь ибн Зайд, нилъеца рехсарав асхӀаб, авараг гӀалайгьиссалату вассалам лъикӀаб къагӀидалда вокьулев вукӀарав асхӀаб, имаму КъуртӀубияс абула буго, авараг гӀалайгьиссалату вассалам хвараб мехалъ, гьес дугӀа гьабунела ТӀадегӀанав Аллагьасе: «Я БетӀергьан Аллагь, дун бецц гьаве, аварагасда гӀалайгьиссалату вассаламасда хадув цоги чи вихьичӀого вукӀине. Къиямасеб къоялъ тӀоцеве дида авараги гӀалайгьиссалату вассалам вихьизе». Гьебмехалъ гьев асхӀаб гьеб дугӀа гьабурабго, гьебго бакӀалда бецлъанила абула буго имаму КъуртӀубияс. Ай ТӀадегӀанав Аллагьас абула буго: «ومن يطع الله والرسول». Щив чи вугонаниги жив мутӀигӀлъарав ТӀадегӀанав Аллагьасеги аварагасеги. Ай, нилъеца цересел аяталда бицана шаргӀалда хадур лъугьин. Гьеб шаргӀалда хадур лъугьиналдасан ккола ТӀадегӀанав Аллагьасеги аварагасеги мутӀигӀлъи. ТӀадегӀанав Аллагьас гьединги абула буго: щив чи вугонаниги жив мутӀигӀлъарав Аллагьасаги Аллагьасул илчиясаги, فأولئك, гьел гӀадамал рукӀине руго, مع الذين أنعم الله عليهم, гьединал гьел ТӀадегӀанав Аллагьас жадае нигӀмат кьуралгун цадахъ. Щалха кколел гьел ТӀадегӀанав Аллагьас жадае нигӀмат кьурал гӀадамал? Аллагьас рехсола руго гьанир: من النبيين, аварагзаби, والصديقين, сиддикъинал, والشهداء, шагьидзабиги, والصالحين, лъикӀал гӀадамалги. Ай аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, холеб мехалъги абунела абула буго ГӀаишатица, радияллагьу гӀангьаялъ. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абуна: بل الرفيق الأعلى, ай алжаналде, тӀадегӀанаб макъамалде аварагзабигунги, сиддикъиналги, шугьадаалгунги, лъикӀал гӀадамалгун цадахъила аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абунела абула буго ГӀаишатица, радияллагьу гӀангьаялъ. Цинги ГӀаишатица, радияллагьу гӀангьаялъ, абула буго: гьелдалъун дида бичӀчӀанела аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, Аллагьасда аскӀоб бугеб жо бищи. Ай, гьелъул магӀна щиб? Буго доба цоги хӀадис, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абулеб, ай, асхӀабзабаца бицуна буго доб, цониги аварагасул рухӀ бахъичӀела досие бищизе ихтияр кьечӀого. Ай, дуниялалда иш мун вукӀинев, ай, рухӀ бахъичӀого иш теле дур, ялъунани ахиратищ дуца бищула бугеб абун. Гьединаб къагӀидалда бищизе гьев аварагас, цониги аварагасе кьечӀого, цониги аварагасул рухӀ бахъичӀела абула буго. Гьел цингиги аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, доб рагӀи абураб мехалъ, ГӀаишатица, радияллагьу гӀангьаялъ, абула буго: дида бичӀчӀанела аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, хвел тӀаса бищи. Гьал руго ТӀадегӀанав Аллагьас жадае нигӀматал кьурал гӀадамал, аварагзаби тӀоцере. Бищунго хириял, кинабниги аб халкъалда жаниб бищунго хириял гьел руго аварагзаби. Хадуб абула буго сиддикъинал. Сиддикъинал гьел руго щал, жал сиддикъинаб мартабаталде рахарал гӀадамал, ай даражаялде рахарал гӀадамал. Мисалалъе босун, Абу Бакр Сиддикъ, радияллагьу гӀангьу, гьесде абула сиддикъила, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, хӀадисалда абула буго, хӀалъунго инсанас ритӀухъаб рагӀи бицона, бицона, бицона вукӀона, ТӀадегӀанав Аллагьасда цеве сиддикъила хъвазегӀан. Гьединго инсан гьереси бицона, бицона вукӀона, ТӀадегӀанав Аллагьасда цеве гьерсикела хъвазегӀан. Гьел цингиги сиддикъиназул даража цӀикӀкӀараб буго шагьидзабазулалдасан. Щай гурун Аллагьас хадуб абула буго: «والشهداء», шагьидзабиги, лъабабилеб даражаялда шагьидзаби гьаруна, «والصالحين», лъикӀал гӀадамал, хутӀарал лъикӀал гӀадамалги. Гьел цингиги гӀалимзабаца абула буго, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, хӀадисаса тӀоритӀел гьабула буго, шагьидасе хабалъ гӀазаб букӀунарела абун. Гьединго сиддикъиназеги букӀунарила абула буго, щай гуронани шагьидзабаздасан цӀикӀкӀараб даража бугелъул сиддикъиназул. Имам КъуртӀубияс абула буго, гьаб аяталъ тӀоритӀел гьабула буго, Абу Бакар Сиддикъ аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасда хадув халифа вукӀиналдеги. Кинаб къагӀидаялда? ТӀоцебе гьаниб абула буго аварагила, хадув сиддикъила абула буго. Сиддикъила абураб рагӀиялъул магӀна цо-цо гӀалимзабаца абула буго, гьенив мурад вугела Абу Бакар Сиддикъги хас гьавун, хутӀарал сиддикъиналги гӀам гьарун. Хадуб абула буго, «والشهداء», шагьидзабигийила. Шагьидзабиялъул магӀнаги гьабула буго цо-цо муфассиринаца, гьелъул магӀна бугела ГӀумар асхӀабги, ГӀусман асхӀабги, ГӀали асхӀабги, радияллагьу гӀангьум. Гьел цингиги Абу Бакар Сиддикъ цеве ккезавунела абула буго имаму КъуртӀубияс, гьав лъабасдасанго гьелъги тӀоритӀел гьаболела Абу Бакар Сиддикъ мустахӀикъав вукӀин, тӀоцевесев халифалъун вукӀине, гьалъги гьелде тӀоритӀел гьабула бугела абула буго имаму КъуртӀубияс. «وحسن أولئك رفيقا», хадуб ТӀадегӀанав Аллагьас абула буго, лъикӀ бугела гьединал гьелгун гьалмагъзаби ругел гӀадамал, гьединалгун гьалмагълъи гьаби, лъикӀаб гьалмагълъи бугела абула буго. ХӀалъунго дуниялалда вокьарав чигун инсанги вукӀине вуго. Гьел цингиги инсанас рищизе ккола жадаего лъикӀал гьалмагълъаби, Гьал магъзаби гьелцингиги нилъееги рокьизе ккола бищунго лъикӀал аварагзаби, асхӀабзаби, салафал, имамзаби, гьединал рокьила нилъее, амма гьезде данде ругеял нилъее рокьиларо, гьезде данде рукӀараял нилъеда рихинеги рихина ТӀадегӀанав Аллагьасе гӀоло. Щай гуронани ТӀадегӀанав Аллагьасе гӀоло цониги жо, цониги чи вокьиги, ТӀадегӀанав Аллагьасе гӀоло цониги жо, цониги чи рихинги, гьеб нилъер гӀакъидаялдасанги бугелъул. Хадуб ТӀадегӀанав Аллагьас абула буго: «Залика», гьеб бугела. Щиб жо? ТӀадегӀанав Аллагьас нигӀмат кьей, ай, аварагзаби, сиддикъинал, шагьидзаби, лъикӀал гӀадамал, ай, гьединал къагӀидаялда гӀадамал лъугьунела, фадлун миналлагьи, ТӀадегӀанав Аллагьасул хиралъи жадае щвараб мехалъ, ай, ТӀадегӀанав Аллагьас жиндиего бокьарав лагъ лъугьинавула сиддикъиназдасан, жиндиего бокьарав лагъасе кьола авараглъи, жиндиего бокьарав лагъасе кьола шагьада, жиндиего бокьарав лагъ лъикӀаздасанги гьабула. Нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, хун хадусала, цонигиясе авараглъи кьезеги кьоларо, кьоларела абураб игӀтикъадги нилъер букӀине ккола. Цонигияс абунани, нилъер аварагасда хадуги авараг вачӀине бегьолела абун, гьев инсанасул гьеб рагӀи буго куфруялде кколеб рагӀи, щай гуронани аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула бугелъул: «Ла набийя багӀди», дида хадув авараг вукӀине гьечӀела абун. Цоги хӀадисалда абула буго, дун вугела аварагзабазул ахирисев абун. Амма цо-цо гӀадамаца абулеб гӀадин, ай гьеб хӀадис абураб мехалъ цояс абизе байбихьана, диде цӀар бугела ла набийяйила абун. А дун вукӀанила аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, доб хӀадисалда абула вукӀарав чиян абун цо-цояс абизе байбихьана. Ай гьел рагӀабиги къабул гьаболаро, гьединал рагӀабиги куфруял рагӀаби руго. Гьелцингиги аварагзаби нилъер аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасда, хадур рукӀонаро. Гьанже хутӀана лъабабго мартаба, сиддикъиналги, шагьидзабиги, лъикӀал гӀадамалги. ТӀадегӀанав Аллагь жадай жиндиего бокьарал гьединаб даражаялдаги рахинарун гьездасан гьарула. КигӀан инсанас хвел тӀалаб гьабунаниги Аллагьасул нухаб, ТӀадегӀанав Аллагьас гьесие хвел хъван гьечӀонани Аллагьасул нухаб, гьесие хвел щоларо. Гьелъ абула буго гӀалимзабаца: тӀалаб гьабиялдалъун хвел щолеб букӀарабгӀани Халид бин Валидие радияллагьу гӀанхуясе щвелагӀан. Халид бин Валидил къаркъалаялда букӀинчӀо жинда гӀуж лъечӀеб бакӀ, хӀатта гӀавраталдацин. Амма Халид бин Валидие доб рагъда хвел щвечӀо Халид бин Валидие. Гьелцинги рагъда хвел щвейги, гьеб буго ТӀадегӀанав Аллагьасул нигӀмат инсанасе кьолеб. Гьелцинги асхӀабзабаца, цо-цо асхӀабзабаца гъазават байбихьилелде цебе, чурдезеги чурдун, лъикӀаб махӀги бахъинабун, уже мусру хурал гӀадин хвалде хӀадуризеги хӀадурун, Аллагьасе дугӀа гьабулаан: «Я БетӀергьан Аллагь, шагьадат кьейила дие гьаб рагъдаян», – абун. Гьединаб къагӀидаялда дугӀа гьабун, гӀемерал шагьидлъана, гьединаб къагӀидаялда дугӀаги гьабун, шагьидлъичӀого цо-цоялги хутӀана, гьездасанги вуго ГӀамр ибн ГӀас, радияллагьу гӀанху. Ай, ТӀадегӀанав Аллагьас абула буго, гьеб бугела ТӀадегӀанав Аллагьас жиндиего бокьарав лагъасе кьолеб хиралъи. «Ва кафа биллагьи гӀалима», гӀеги гьабилела нилъеца, ТӀадегӀанав Аллагь вугела гьел лъалев, ТӀадегӀанав Аллагьасда лъалела гьеб, щив вугев мустахӀикъав гьединаб сифат кьезе, щив вугев гьединаб сифаталъул чи, гьеб кинабниги ТӀадегӀанав Аллагьасда лъала, нилъеда гьеб лъаларо, нилъеда абизе кӀола, дир хьул бугела гьав чи лъикӀаздасан вугела абун, гьединаб жо абизе кӀола нилъеда. Амма нилъеда абизе кӀоларо гьав чи мухӀканаб къагӀидалда гьадинав лъикӀав чи вугела абун, гьав чи алжаналъул агьлуялъул чи вугела абун, гьединаб къагӀидалда нилъеда абун бажароларо. Къуръан-хӀадисалда рачӀаразул цӀарал гуронани, ай Къуръан-хӀадисал тӀоритӀел гьабулеб гуронаниги. Хадуб Аллагьас абула буго: «Я айюгьалладина аману, хузу хӀизракум, фанфиру субатин ав инфиру жамигӀа». Я айюгьалладина аману, гьанже иман лъураде хитӀаб гьабула буго ТӀадегӀанав Аллагьас. Ле, гьадал иман лъурал гӀадамал! Хузу хӀизракум, нужеца цӀодорлъи гьабе. Ай, гьалъул магӀна щиб? Гьалъул магӀна буго, цониги жо ккола бугонани, ай, цониги рагъ гьабизе нужер къасд ккананани, нужеца рагъ гьабилелде цебе дол тушбабазул ахӀвал-хӀал лъазабе, тушбабазул бодулъ щиб жо бугищали лъазабе, فانفروا ثبات أو انفروا جميعا. Хадур нуж дозде тӀаде а, цогидал къокъа-къокъа ккун, ялъунани киналниги цадахъ. Ай, маслахӀат кинаб бугеб гьединаб къагӀидаялда. Хадуб гӀалимзабаца абула буго, къокъа-къокъа ккун унеб мехалъги гьел ина тӀад вугев бетӀерас ихтияр кьеялдалъун, тӀад вугев бетӀерасги ритӀиялдалъун, щия гуронани гьел хӀажалъизе бегьулелъул дагьалги гӀадамазде, гьез ахӀи бараб мехалъ цо дагьалги гӀадамал къваригӀун ругела абун, тӀад вугев бетӀерас гьезие кумекалъе гӀадамал ритӀула. Гьелъул къагӀида кинабниги нилъеца, иншааллагь, сурату Анфалалдаги гьединго сурату Тавбаялдаги бицине буго, гьениб дагьабги гъваридги гьабун рехсолаги буго гьаб. Ай, гьаниб тӀоцебесеб иргаялда тӀадегӀан Аллагьас абула буго, нуж тӀаде кӀанцӀилела, нужеца ахӀвал-хӀал лъазабейила доба. Гьаниб бачӀуна, таваккулги гьабун тӀаде кӀанцӀизе бегьуларищила абун. Таваккул гьединаб жо букӀунаро, таваккул инсанасда бичӀчӀизе ккола. Цо жо букӀуна таваккулела, цоги жо букӀуна тавакулела. Таваккул вуго, расги жоги гьечӀого гьадинагуан гӀабдал гӀадин ин. Гьеб шаргӀалъ нилъеда тӀалаб гьабула гьечӀо. Аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасда, цо асхӀабас цӀехараб мехалъ, дир варани бухьизеги бухьун, таваккулищ дица гьабилеб, бухьинчӀого гьеб жибгоги тун таваккулищ гьабилебила? Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула, гьеб дуца бухьинеги бухье, хадуб дуца таваккулги гьабе. Гьединабго къагӀидалда гьабизе ккола нилъеца. Тушбабазде тӀаде кӀанцӀола ругонани, тушбабазул ахӀвал-хӀал лъазабула, хадур тӀадеги кӀанцӀола, кӀанцӀизе маслахӀат бугеб куцалда, рекъараб куцалдаги. وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي وإن منكم لمن ليبطئن. Гьаниб абула, وإن منكم, нужедасан ругела. Жал гъазаваталъ рахъаян абураб мехалъ, рахъинчӀого цӀолел гӀадамал, кӀвахӀаллъун цӀолел гӀадамал, ГӀабдуллагь ибн Убайида релълъун, гьединал цоги-цоги мунафикъзаби, فإن أصابتكم مصيبة, нужеда тӀаде балагь бачӀараб мехалъ, нуж къананани рагъда, ялъунани нужер гӀемерал гӀадамал чӀвананани, قال, доз абулела, قد أنعم الله علي, ТӀадегӀанав Аллагьас дие нигӀмат кьунела, إذ لم أكن معهم شهيدا, дун гьезда цадахъ вукӀинчӀела гьеб рагъда. Гьеб бугела ТӀадегӀанав Аллагьас дие кьураб нигӀмат. Щия гуронани, дида рана щвечӀо, ялъунани дун хвечӀо, гьеб дие нигӀмат бугела. Гьав мунафикъасда бичӀчӀола гьечӀо, хӀакълъунго шагьидлъи гьеб букӀин ТӀадегӀанав Аллагьасул нигӀмат. Гьеб гъазаваталда щвараб рана, гьеб гъазаваталда къотӀараб квер, хӀетӀе гьелъул букӀунеб кири гьав мунафикъасда бичӀчӀола гьечӀо. Щия гуронани, дов мунафикъ Къуръан хӀадисалде божола гьечӀелъул. Гьелцинги дов мунафикъасда ккола буго Аллагьасул нухаб, жиндие цониги къварилъи ккечӀонани, гьеб бугела жиндие эркенлъи, рахӀат. Ай, гьаб дуниялалда цониги къварилъи дие ккечӀонани, гьеб нигӀмат бугела гьесда кколаги буго. ولئن أصابكم فضل من الله, ТӀадегӀанав Аллагьасул рахъалъан гьезие кӀодолъи щвананани, ай, гьел бусурбаби цониги гъазаваталда бергьананани, гьезие давла щванани, ай, кафурзабазухъа баккараб давла щвананани, ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة. Гьеб мехалъ гьез абизе бугела, жадада гьоркьоб щибниги жо букӀинчӀеб гӀадинангуван, يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما. Я БетӀергьан Аллагь, дун вукӀаравгӀани гьелгун цадахъ, бергьенлъи щвелагӀан диела абизе бугела гьез. Ай, бергьенлъи щвелагӀан жиндиела абураб рагӀиялъул магӀна щибха? Бергьенлъи щвелагӀан, ай, дие гьеб гӀарац щвелагӀан, дие гьенисан гьаб дуниялалда вецци щвелагӀан, гьелда релълъараб цогияб жо щвелагӀанила абилела гьел мунафикъзабаца. Ай, гьаб буго мунафикъзабазул пикру, амма бусурбабазул пикру гьелде дандияб букӀуна. Бусурбабазул пикру букӀуна, гьениб жадае гъазаваталда шагьидлъи щванани, гьев вохъуца хола. Гьеб гъазаваталда цониги жоги къотӀун чӀаго хутӀанани, ялъунани щибниги жоги ккечӀого чӀаго хутӀанани, гьев пашманлъула, щия гуронани гьесие шагьадат щвечӀелъул. Гьеб буго бусурбабазул пикру, щия гуронани бусурбаби унго-унгояб къагӀидалда Къуръан-хӀадисалде божола, гьелцинги щивав бусурманав чиясеги шагьада бокьун букӀуна, щивав бусурманав чи вукӀуна, Аллагьасул нухалъ хвей жиндир анищги бугев, амма щивав мунафикъ вукӀуна, ТӀадегӀанав Аллагьасул нухалъ хвезеги бокьичӀого, хваликьа лъутахъдола кафурасда релълъун, ай кафурзаби рукӀуна, хваликьаги хӀинкъун хваликьа лъутахъдила. Гьелъ хъвана Халид бин Валидица, радияллагьу гӀанхуяс, Римская империялде тӀаде унеб мехалъ, дун вачӀанила нужехъе, гьединал гьел гӀадамалги цадахъ рачун, нужее гӀумру гьабизе бокьулеб гӀадин, жадае хвезе бокьулел. Хадуб абула Халид бин Валидица, дидаги рагӀана, римляназул би букӀунела гьугӀинаб. Римляназул би гьугӀинаб букӀунела абураб рагӀиялъул магӀна щиб? Цо-цо имамзабаца абула буго, мисалалъе босун, ГӀабдуллагь ибн Мубаракица абула буго, гьеле гьел агьлу китабаде данде жигьад гьаби лъикӀаб бугела цогияде данде жигьад гьабиялдасан. Гьел цингиги абула буго, гьезул би гьугӀинаб бугела рагӀанила дида, ай нужгун рагъдеялдалъун кири цӀикӀкӀараб букӀунела рагӀанила дида, гьел цинги гьединал бихьиналги рачун вачӀун вугела дун нужеде дандеян абун. Гьел цингиги Къуръан-хӀадисалда хадув инсан вилълъанхъананани, гьев инсанасе рекӀел рахӀатги щола, гьаб дуниялалдаги щола гьесие рекӀел рахӀат, ахираталдаги гьесие абадияб алжан букӀуна. Гьел цинги нилъ Къуръан-хӀадисалда хадурги рилълъине ккола, ТӀадегӀанав Аллагьасеги аварагасеги мутӀигӀлъизеги ккола. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги бицаралда гӀамал гьабизе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.